Nangta bak lo na. Netum mana pathi pu ya ma, netum mana pathi pu ya ma. Pathi alam na lele lo. Netum mana pathi pu ya ma. Lahelo nanglitum hala kalvar heno dak pupe yo. Kalvar heno dak, lahelo heno dak, heno dak, heno dak, chumna ani so den chumna. Kalvar heno dak, drain heno dak, nangtum dikson han sudah mahe, polong hala, hala, hala ta bang kam la, netum ke la chumnai bomlo, netum chumnai ne, nanglitum ta theklonglo. Nani abo, amet, dumper si meten dak. Nanglitum ta jupar ni laso to na hela dun tha hai. Nangli acho lom ke bonai na he, non lom si heno dak palam he. Bonai ne, netum la non ta. Tovar mesen tik ne, kuna pike ke. Tovar mesen tik ne pike. Lake neli dak bonai. Lahelo, la pedam nang neli bonai po mati. Te heno dak yo. La main road ta la khal, kone khal bam do. Hala ta main road nang ke, kai lo kone la rong tovar ke to. Nelitum bonai ne det bang la kang lo. Nang bonai nang dele, an bonai bomlo, ya ta, nelitum bonai ne det lang rong de belek la. Hala dak kadam kalvar heno, kalvar heno lake, krek chinghang lilo non ta. Chinghang na, chinghang na ta bang. Hala tovar ta heno. Mane nangtum ahin abang ke, join nangji nelitum ahin nangji. Ha? Ante, hala ke kaheno pu. Heno dak, heno dak lo. Bang, department si bonai pu. Nang ile bonai nang. Bang, si bonai pu, nangtum apu po te ke nang ta problem na belo ma ante. Nelitum problem do ave. Ante lahelo, so nang apu dak tum dak nang pedam longle. Hala kalvar heno dak ipu dak dam longle koson mate nangtum kalvar dam mo. Dam mo, heno dak, heno dak. Bonai pu, pedam po pini pen ma. Hala nelitum arik anji pu, hala nelitum alam lo alam nang. Hala pu nangtum rong sa, kalvar heno dak pedam ri. Pu dak tovar jo bonai bom. Neli kaita ningje bomlo. Anke nongve ningdap ne jata pu thekthe kesung kosonlo ne ajo ne aniroi ne lasi kesung thektiklo lasi nelitum abang ta la sangti kipu atum aphan ta choningri-iklo tovar abang cheselam nangpo pu ajarlo lasi. Hamu ta full dumper ta khang uncheklo lasi. Lasi kipu e pu langlanglo kosonlo ne tovar cheselampo pu pu. Anpar ke la bonai ne tik ke sangti ta pon longle pusi nelitum abang ke kipu dun-iklo hamu. Asonsi rat atum pen chingvai-iklo. Atum abang ke ponri pu ta pupe, ajat ta pupe, kekhang khedun ta kali. Tovar abang cheselam nangpo, ajat nangpo. La-ansi nelitum ta kebor-idunlo kipu abang ke. Bang aphan kelang un-e ta kali, ajat ta kali, ponoi, ponri pule kipu ta kali. Anke arve jang ahut ke pon nangne pusi nelitum me aphrang abang kipudunlo, ajat sita kroi-ik-edet. Lasi la-an ta tovar kesung-ik nanglo jo. Nelitum ladak rong kesung ajoine, nelitum ko-an rong kesung. Tovar la non mohor atum ladak sangti akori nangkakli ajoine. Nelitum ladak rong rup keduk keboi atum, osomar school kedam, college kedam, am kesung ne chepon. Lahai mane sang ahan chevang ta nangkachinghon nang, kachinghon nang, kadho atum kachinggai pen ya bike pen vangsi vang ta alangtum kachingkoi nang. Wan kesung, osomar atum school damji aphan ta time pen dam longle, wan pen kesung. Je laso atum aphan choningri bomlo, kori atum aphan, mohor atum aphan choningrilo, je nangtum tovar chobonaiji ma chobonai ne. Alangtum pulo tovar chobonaiji pu bomlo. Sita alanglitum pulo, bonaiji pulo, asapso pine la assembly rang thopro po. Anpar ke dak abang ke humnium thaba dumper pompa dak hulik bhari bhari hulik dopo. Anke dak ke kosonsi anke arve nangjang chobang ke hulik nse po dak ke kosonsi dam unpo. Osomar atum ke akeng ke damji koson lapo dak ke jiklo phiklo kesung-e doji. Alangtum choningri bomlo. Lasi non abang ke nelitum ke rong rup atum ke la keduk keboi atum aphan ko-an kejinson-e. Non sorkar kopilo. Sorkar ke non itum sorkar poriborton sorkar pirthe atum ke tovar ta mesen lo pirthe lang me paka me kopi pulo pi arni dak itum rong ladak Chuchap Teron arong pen la Bey arong tovar adak. Kopi pusi pini arni CM atum, EM atum, alangtum, latum kopi pulo pini dak nanglang ere. Dak arat atum, dak Chuchap Teron arong, Bey arong arat atum ha, latum ta rat kali atum nanglangle pi pulo. Dak kesung, ko-an ano ne kesung, osomar kesung, ko-an ano ne, anuttin school kedam, dak kedam ning kesung, alang kesung ne pechenglok, dak ule, latum kopi pulo nanglang ere. Alangtum tangka phalok ma. Tangka phalok kali ke. Tangka atum tem tame. Sala dak pini, dak kan chelang ning, tovar nanglang ning atum, tovar chebonai ning mat atum. Dak arat alang, aphan lang ning ke. Lasi, neli ahin pen choningri abang ke, nanglanglitum, prapjin pen, tovar nangchebonai noi, tovar jongsi chebonai ne pulote, nelitum ke andolon, ansose nelitum ke andolon ke ingtonte, lapen andolon thurji, lapen alanglitum aphan ke, alang aphan hiren, nelitum ke gari ke, laso tovar ke, gari pedam longle, belek tovar damnoi, Laso tovar abang le, lake laso tovar bonai nangnelo. Tovar ta bonai nangnelo. Latum mate gari bon nangpo, netum tovar netum thang chebonaiji. Motor netum chebonaiji, lapen alanglitum ke laso tovar ke vang nangnelo. Neli kachiningri ke, alanglitum aphan chiningrilo, latum si bonai ne pote, alangli tovar bonailo, gari vang nangnelo, netum thang chebonaipo. Puna neli